Buen día a todos. Para los que tengan abejas difícil, que le tengan miedo al peligro, estamos aquí en un tercer nivel, en el techo, sacando esta abejita, cuidando la naturaleza. Todo aquel que tenga una abeja difícil, que tenga que sacarla por obligación, contactarse con nosotros, contactarse con Chiché. Ya usted sabe. Y todo el que le guste nuestro contenido, que se suscriba a nuestro canal y lo estaremos apoyando. Cualquier ayuda, estamos aquí. Aquí están esas abejitas ahí, en este tercer nivel, no importa lo difícil que estén, allá le caigamos.